Yeah. Ah, yeah. We're taking over the jungle. Yeah. Ah, yeah. We're taking over the jungle. Bad by nature, the hot Mufasa. I'm the white collar, you just have to answer. All about bars, my nickname is Hansa. We took the jungle, now it's Mikasa. C4 bars, might just blow up in the liquor store. And I never miss what the fuck I'm needing Cupid for. Declaring war, making sure you get the panga ball. Info more, breaking laws, all this versus shut the door. We took the jungle, it's straight to the sea now. Blooded too great, everybody get the peace out. F1 flow, all you niggas take the Steve route. This is takeover. These verses are from Passover. These verses are from Passover. We're taking over the jungle. Passover. Verses from Passover. We're taking over the jungle. Jungle. Hey, what's up, Stirenes Mr. Nation? I'll to my players. Welcome to the Nayful Podcast. Today we're in ICC. We're joined by Mkhulua, Tagamosa, Aifan, Pramzi, all the way from New Brighton, Eplawa. Oh, Eplawa. Yeah. Oh, so all the way from Eplawa, Epai. Zininzi, number one, kusandophuma imali, we are active ngoku. Yes. Sandophuma iverse yakho kumali. Yes. We just now izolilenye ivideo ka Natsik Shake remix, yeah. Yeah, and then also idate iphumile. Yes. Third quadrant. 3 ulapha kuGombo, uzothina lapha kuGombo. Zonke ininzi. It's was it 2024 mos kokuya last time? Yeah. Yeah, 2024. Yeah. How have you been since then? Right, Yo, great, yo. Vuyela lento lapha uGombo, obviously. Divuyela lento lichintshiwe igama, kwathiwa nguGombo. Because abantu balapha eEast London babesigezela thina besithi ibhayi litshintshile igqeberha yintoni igqeberha madoda igqeberha ngukugompo ke ngoku yidro so ano ndayivuyela lonto uchilo nabo bazinisa into ezenzekayo. Yes. Yeah, thank God, thank amadlozi, thank yonke into nje spiritually above mina because ibingeyo power yam at all. I mean amandla am as abantu abandifollowisha, you know, abantu wazame onke imali yami yaphelela ku recording yaxinga i-third quadrant ndisazama because kuphele imali, and then after lo nto zatshintsha izinto ke bre zaguquka. Okay. Not by amandla am ziziguqukene. Okay. Uzothini iqala kuGombo City namhlanje? Sure, ndiye ekoneni. Ndize ekoneni eMdantsane. Ekoneni ndandifuna ukuya ka think ku 2023. Benibhookisha then yaphela booking desire yacancelishwa or something. Yo inhliziyo yami ngasemhlungu. Ndiyazi bazawuphoso zezazidudla zaphana. You and yayazi abasemdantsane bayavasa, bayaspraya, yo bahle nyane. So ndaphoso inhliziyo yami yabhlungu. Waqedwa 2024 ku 2026 ngoku and popile kone. Yeah. Phana final faka amazaza but awuzonibona bajonga umuntu wakho ngoku edithi awuzonibona. Okay, so which in terms of ingoma performer, are you gonna get into third quadrant okanye? Hayi, third quadrant simlindele sisamgcinile for introduce kakuhle ebantwini asephumile. Yeah. Okay, yeah, so we're getting classics. Getting classics zodwa ngobre 45 minutes luze better ba? Hayi 30 minutes, half an hour. Oh, half an hour. Ungalibali bale event siyakuyo iGqom Plus. So abantu bayele pha uyo jive no juxuza ukubona. So ngizazama ilimit ke yoke iset yami because the hip hop. Kwi situation enje uqala ngephi ingoma? Bre ngicala ngibavuse kalona bakhumbuza bangibalo se stage. Ayifane. Okay. Yeah. Then I think from so Komplasi ndibonile noba under Empires. Yes. Yeah. Yes. How did that one come about?
yabona nawe bribana kutshintshe kwayedlu phela yabo ngibona kutshintshe loo nto, bayilokhu hey jonga kutshintshe kwanto ngoku hey kwanto hey Sigqibela kulaa music video yobani sihlangu. yeah nano ifikile Asanda Empire zayitshintsha yonke loo nto bre yathi it's time to elevate, it's time bana isiXhosa sesibeke kulomgangatho udeservayo bakuwo. Ungalibali bana isiXhosa singena enzima kule industry, sinzima kakhulu bre, even nangondandizama nami ukungena ngesixhosa sami babesithi Fondini uyayibona nawe kho nginomamela isiXhosa apha so asukwazi udlala izwi zakho zesiXhosa because asimanyelwe isiXhosa eSouth Africa. And I was like, no bafethu, we have to change loo nto plus minus lento yoba Xhosa or Zulu or intoni, umculo is a language. Bona you can listen to Opa Gangnam Style ungayiva noba ithetha ntoni but uyayifila yabo because music is a language. So ndandifuna basifake isiXhosa ke mna because ndandizama uba ngena nge-ninja style. Okay. Bade bavuma ke bre, wangena uEwe, wangena uShake, wangena uChocolate and Vanilla, ndabuya nathi ingoma ezimnandi hayi ke bakhala bonke ke. Sure. So ngoku I remember the last time usithi bana there was yathathwa equipment yamka no third quadrant. Yes. Uphinde wabuya naye ngoku. Yes. So did you record it pha kwaSanda okanye uAsanda ufika so uphinde wamrecord? Kaloku uAsanda ufike sengixingile nealbum. Yakhumbula ialbum exinxe kwi-mixing, meaning bese ndigqibile urecorda i-mixing. So iAsanda Empires ifike dikulo slump ke bre ndixinge khona ndifuna ukwenza le mixing. Bafike bathi no ntwana yam thina kudala siyibone hustle yakho. Uza kanje siza kuncedisa ugqibezela. Okay. Yeah. Okay. So basithethe nge-remix, uShake remix. Yes. Kuthiwe just to get people going mhlambi to a remix bar it's the other way around. Yes, uShake uve wazipopela ngokwakhe ku-TikTok. Oh yes. Yebo abantu bave bazenzela ividiyo ngokwabo, demand ithunyelelwe ezi video ke bana jonga apha Fondini iyapopa le ngoma ndijonge iphinde ngiyeke. Jonga iyapopa le ngoma ndijonge ndiphinde ndiyeke. Ndizoboniswa ke ngomnye umuntu esithi jonga Fondini zingaphi ezi video zipostwe apha. Xa sithi 80,000. 80,000 yabantu abaposte uShake. Imagine. Yes. So yavela lapho lo idea bana no man masirevempeni. Oh sure. Because kukho abantu abanilibele eLimpopo, abantu abanilibele eMpumalanga, abantu abanilibeleyo eKZN Northwest. That's what nje zingaqophekanga ngamaXhosa. Yeah, yabo because benilapha eEastern Cape ixesha elininzi. So senza lo Shake ke remix to remind abantu senze revision before kuphuma u-third quadrant. Ubakhetha ngokwakho abantu that are gonna be in the remix okanye stable mates. The stable mates zonke ezi the stable mates, and remember ndithele ngoma ibuyiswe ngabantu, so uShake is no longer ingoma yami, uShake ingoma yabantu. So lento yale remix is to revive uShake or revise uShake, and then after ke ngoku sikhuphile leni sikhuphe open verse ke so that wonke umuntu ofuna ungena angene because ingoma yabo ingoma yabantu. Okay. Pha uphume endlini uhamba ngebhayisekile. Yeah. Lenqondo yakho ibhayisekile this time Yes, around. bre. And then okay, so maybe what is the idea behind the whole video? Ndingakuleadisha. If yayibukela i-original video ndivuka phana ndikwi-suburbs, ndivuka phana ndiyaphuma ndiyaleqa ngena kwiqongqothwane wam, ndiyazibona uba ziyithuku kulo mncinci uqongqothwane khola enkulu yongo-VW, ndikhwela kuzo ndileqa likhekhe yabona ndileqa le payment apha endleleni mandidibana nee-way zikhwele ezinye ndithi hayi andikufuni athi jonga nali ikhekhe ndithi yiza yabo ndileqa ke ngokuthi i-industry apho ndifika khona kukho wonke umuntu, abantu abajayivayo, abantu abazi-slay queens, abantu abazintontoni, and then ndingene kwi-industry. So that's the original. So now 13 years later ke ngoku andisavuka esuburbs, vuka eKasi and the next thing uyibona sendingutata because kungena umntana. Yes. Yebo kungena umntana and then kufika i-reporters ezonibalisela Bafondini ingoma yakhe yapopa online. Are you aware? Ndithi kwenzeka notwa Fondini industry yakufuna. So ndiyaphuma pha ke ndiyaleqisa. But unfortunately ke ngoku ananqwelo. The only nqwelo nayo these days is Nyomfi. Yabo ndivaya ngoNyomfi, xa ndivaya ngoNyomfi kunabantu abandikhumbulayo hayi fani nguwe ndithi Fondini kuthiwa ndiyabuya hayi thatha so iPorsche yakhe usisteri ndingena xa ndivaya ngqinenye phasi ndithi Fondini yima ekuse uyahati uleqaphi manje ndileqa kuthiwa ziyawa phaa ingoma yami yapopa kuthiwa hayi manje iyacotha lena thatha le fast uzofika msinyane inika isitixo sayo ndikhwela kulena andiyibetha yongena ke kwi-industry again nabo Machasa abangenayo nabo Khitha
nabo VI nabo So Boy for sure yebo so ndibheke ngokwi-industry. Yeah, because I think uguye lo ulungise beat for ba mayibe ne remix. Obviously yo VI yamazi kalo uyokhohlakele kakhulu khohlakele kakhulu. Yeah. And then okay, so siyaphuma phayana si imali yona, so imali yona ize kanjani? Imali ize ngoku bendisenza u-third quadrant. So ngoku bendisenza u-third quadrant endakhupha ipost ku-Facebook babafethu I want the hottest 16 hottest rappers zesiXhosa khani niphina amagama. So wonke umuntu wachaza ke mina ngithanda lo jonga lo so wonke la muntu ndakhetha ndabona bukhe i-top 16 apha yile so ndabatatsha bonke aba bantu. Le nyoka buthetha ngayo bendiyitashile nayo yebo khani ngenini bafethu abantu bayanifila yabo. So wonke umuntu ndamnika i-brief yakhe, everyone pulled through. In fact uBoot Legend wathi kum eyithanda ithanda le idea ne qha kulo mshito endingavaniyo naye apha umkhethileyo. So andiyazi banzayenza njani. Ndithi no Legend uzayirekhoda wedwa le weyicaleni yebo naxa nishuta ividiyo zazokushuta wedwa so uzudibana naye wonke lo muntu wenzayo. Wathi hayi ke tayifu njalo nonza kwenzela. So wandifakela ivesi yakhe. So ke ngoku wonke umuntu ongenileyo kulaa ngoma gets a feature from mna for free because i-exchange. So ndi-owa 16 rappers ke ngoku i-features. So Boot Legend sisengenile kulaa ngoma yabo ndim-owe i-feature. Uyihlo sisengenile ndim-owe i-feature. Pro Child ungenile ndim-owe i-feature. Uchasa ungenile ndim-owe i-feature. Yabo wonke umuntu ongenileyo phaa ndimnika i-feature. Yeah. Okay. And then ke ngoku uphi wena ngoku kuthiwa uNanseki uBravo? Hey. Yes, asitsho. Ndiyolanda umusa esikolweni. Ndifonelwa nguJeff. uJeff ngilomjita besishute nayo amakhwenkwe evideo. Oh. Yeah. Hey, uvile ngaleyo kaBravo. Ndivanga kwenza kanto ngoBravo. Obviously it's the last thing on my mind. So I'm thinking mhlawumbe utrenda for something. Kwenza kantoni? Kuthiwe hayi ngathi ubeke down. Like ubeka down as in uye Orkanti or Skippers because behleli naye mos nge-New Year. Oh. Behleli naye nge-New Year eQueenstown. Bebehamba besiye eKapa. So antashe ba Tamziwe undawoni. Ndithe ndiseQueenstown athi hayi siyehla nathi siya eKapa but ndizawunyuka ndizogqitha ngapha. Ndithe lo mjita uzophuma endleleni yakhe anyuka eQueenstown because bavaya ngeteksi. Phofu not baba. Yes. Yeah, ke bus yabo i-taxi. Yeah. Nokubana bakhwele i-taxi. Bakhwele inansika so. Yeah. Sebanyuka lamajita afike nyani. Oh hayi ke sincokoleni asiringe. Yazi ke uBravo bengasili bengachayi. So sibhizi thina phasi yakrenga. Yabo usopa yena umjita. Hayi ke sincokole. Sihake kube mnandi avayo. So akhonda ichoyo kumbana lo muntu anga. Yebo. So angichazele no Jo. As ubeke down as ugone. Yes. And uJeff ke ngumuntu ofana joke. Yeah. Yebo. Athi hey ndivelonto but ngicela ungapost because nama ngikho ncamncam ndisafuna iconfirm le kwe. Ngithi okay Moj. Iyafika umusa nyani. Hey papa kwenza kantoni? Hey Jo. So we believe. Because umusa kona ndimfundisa isiXhosa, ndimfundisa nge-rap songs. Yebo. Enye yazo yazi ngoma kaBravo. So ndimfundisa za lyrics kaBravo. So abuze bithetha ntoni le ndimchazela. Thetha ntoni le ndimchazela because uGoody ngo reciter izinto. Even if I can understand but when it comes to reciting do how good. So bewabamba amagama but sometimes angawazi athetha ntoni. So ndithi hey Bravo la ngoma lesa siyicula. Kuthiwa akekho. So yahambiyo indlela all the way back wafona back uJeff esithi no is confirmed akasekho umjita. Yeah. That was that. Yeah, cause benqonda ba inobiza wamanjani i-music video yonke ephumayo mhlambi wayeseyirecordile na or mhlambi kuzawo kwenziwa an AI version but ibethe grand nale ayikhoyo Before imali. yes shoot music video yeah. In fact bengayazi noba uBravo was part of imali because thathunyelwa ibeat mina seyine verse yaka Legend engena verse ayibeat ne chorus. Oh. Yeah, so ndafaka yami verse day-2man and then wandithumela yena ke eyakhe seyine verse yakhe ne verse yami and I thought okay iphelele ngoma. Oh. So yongichazela later ba no Bravo ulapha. That yo perfect. Bravo. Only to find out
akasekho. Yeah, that was a sting, yes, yeah. Yeah, yo, that yo, was a yo, sting. yo. Bad one. And as a lessons, why you got to use another lessons, lesson 1, lesson 2, lesson 3, lesson 4, lesson 5. Yeah, And then and there's what in was here. Kaloku kwangena ispan bre, wangena ispan, kwangena u-third quadrant. Ndabuyela egemini, so I'm back now. So instead of phisa ngazo ezi lessons, ndisifaka apha kumo. Okay. Yabo, Okay. because ndisatyala. Okay, so masingene third quadrant, how many songs spane nabani kuzo? Which was your favorite studio time with kuzo zonke izo ngoma? Okay, into no third quadrant ne. Sometimes ngandiyazijinxa izwe zam. U-third quadrant wenzeke kathathu in every way. In every way, bre. So umix wekathathu, une-studio mix esezwe nguVice, une-stereo mix esezwe nguTumisho, and then unalina ku-Atmos mix eyenziwe nguRobin eJazzWorks. I-recording uyayazi yokuqala siyenzile yabiwa, saphinda sayenza again, and then sayenza lena kunoVice yokugqibela ku-2025. So to record it, sirecorde over 9 months. Sayigqiba end of August, beginning September. And 9 months, 9 months. Yayibona ke lento. 3 times 3 ku 9 months. So Yeah. it took 9 months to record. Record and then sahamba ke usayo mix. Yaqala la mixing and then yaphela halfway obviously. And now siku 2026. So siqale uyimixa September, end of September. Yeah, October, November, December, January, February, March, April. 7 months so. Yeah. Okay. But asikayiqhibi sizayigqiba kodwa. So but date bekiwe yona. Bekiwe date 22 September Okay. 2026. Uspane nabani pha? In terms Phana. of features. Features zam like I said bana 16 hottest Xhosa rappers. Ziphana. Sendizibizile ezinye nezazibonela xa zipopa phana. There's only one endimphosileyo. And I wish ke ndimfakele but ndimphose kancinci uDollar. Ndimphose kancinci uDollar kanje because enye into uDollar useyilight yabo. Yeah. So you have to be patient naye because usemncinci. So ndithi Dollar thumela iverse yakho. Ndiyithumela Rotman no kaloku iverse xa uyithumela awuyithumeli seyimixwe nengoma. Yebo uyithumela iyodwa izi separates and then thina sayimixa ecaleni. I think yena he thought hayi if urecordile wayithumela uqibile. Okay. So zange ndithumele ke ngoku izi-stems zakhe. Meaning I had to cut la verse out. Cut it off. Yeah. Which was your favorite studio time? Because zingaphi ngoma? There's always 13 songs. First quadrant not 13 songs, second quadrant not 13 songs. This one will also have 13 songs. Okay. The reason why we're 13 because Umam Tembu was born May 13th. So like 13th is a tribute to Umam Tembu. Okay. So there's always 12 full songs and then the 13th song is a bonus song. So this time with the third quadrant Zakopa, the first 12 songs, the 13th song yena Zakopa is a deluxe. Yeah. So it's 12 songs ngoku. 12 songs ngoku. Okay. Which of those is your eyona ukhumbulayo memorable studio time? Zonke bre, yo like I said it was 9 months of recording. And yonke lento recorded in order because bengifuna ubalisa story. Yebo so siqale Vice, soqala ngo track 1, sithi track 2, track 3 kanjalo njalo. So siyenze ngalo order ke and it took a long time bre. Yo. Yes. Ayibinde nyana. So mna there's 2 songs that dropped from there. Yeah. Which is intro. I think intro leno naletable. Leno naledi yeah. Yes, and then ibe ngulidlozi. Bengulidlozi but akasekho. Zoyi-2 wasekho. In fact, intro is now the outro. Yeah. So there's a new Divula ngengoma entsha. Zonke zangoma zintsha in fact. Yeah, the intro leyana man, yeah, emotional like. Very emotional. Pipa kwenzeka ntoni pha? Exactly into yenzekayo. And the third quadrant balisa story of where have I been. Kudala abantu bebuza, "Yo, where have you been? Ayifani kwenzeka ntoni?" So ngale album ndibalisa everything eyenzekileyo. First quadrant was
was you getting into the game. Yes. Second quadrant was you fumane imali. In the game. Yes. And then you went on to lose it all. Yes. And I saw on the Bradave, usitsho phayana bana you tried to off yourself. But that was a long time ago. That was an old story. oh, okay. Yeah, I tried that one time, Zandapind. Oh, it's not in the period of No. second quadrant. No. Remember why senzeka la nto ndandingekayiboni noyibona imillion kakuhle ukubona. Oh, sure. Yeah, but after ibonile imillion hayi. Life life ubamncinci hayi ilamili le wasofumana lamili ugqibile. Umklokilo life. Yo. Yeah. So ku second quadrant kukho onantsika amakhwe Ayadelela. Yes. and then February. uzofika nini February. Yes, second sele kusele insuku Yeah. ezingapha. Yeah. Unantsika uzizwa pha eqaleni yena kule yayo sizobheda Zizobhera. Sobaxelela ngozizobhera. Yes. subaxelela budi Yeah. basathi uyathelela budi yabo. Yeah, those Zizobhera was a mixtape. It was akekho kokwe album. It was before before Shake, before everything. Lady Friend naye mixtape. No. Lady Friend first quadrant. Okay. Yeah. And then I'm trying to think of second quadrant in the mood of now Yes. that you getting all this money, getting all these gigs and so on and so on. Sushi Now, Deep is second quadrant. okay. Yeah. Ixesha lithi yo- Sushi yopa. It was better international features. Oh. Yeah, Quebo Finade out there Poland. You're a superstar pa. Did I ever tell you, man? I once listened to your song Rapper Lelwe. Yes. Oh yeah. Because I was like, yo, mkhulu wenzenjani ke ungale feature? I know, but of course, awunathi, but I think that sasike sathetha ngayo. Yeah. Dala kodwa mixtape yakudala. Oh, sure. That's when I got to introduce kuwe kabna before. Oh, ngala mixtape. Yeah. Oh, And I don't know man kudala man sasingekho indondolo ezininzi but umculo wawufika ebantwini. Yeah. No, I think because sasishare grid kaloku ngoku ke. Oh, Bluetooth. Yeah. Ubuve ingoma yela kamele Ina, ngoma yeah, ina kuphela yeah, ndondolo. kuphela, yeah. Yeah, because I think Nonathi Mangai la ngoma yakhe uNomvula. Yeah. Noba uNomvula blow up 3 years ndinaye. Oh. Ndikhona Yeah. abantu Sesefonini. kungona yes abantu kungona bayivayela ngoma engathi kudala olohlobo lakhona so yeah mkhulu man I think I can't wait man for Nansik for Third quadrant. quadrant because also when I noticeayo with your feature with it Romanskap Yes. with how you structured this verse yakho phayana by 4 and how you construct a verse you can get it after 8 years Yeah. xa uphinde uyimamela uba oh papa Yes. yeah olo hlobo lakhona so I can't wait to see apha ba how do you a thinking process yakho after everything that has happened bayizothini khona surprise ocinga uba izawusurprise abantu. Yeah, I think so. Okay. Khona surprise for sure. Oh, sure. Okay. And then I think abanye abantu especially fans. I-fans zifuna uphinde laa nto ubuyenzile. Yeah. Yabuye ngathi uphaka ukutya. Ngathi uze for i-seconds. Hey, kandiphinde la plate yakhe mnandi. Yebo. Whereas umculo I see it's not the same plate. Yebo ngoku yabe ndiyikhupha bendina 20 tontoni. Ndadisha enye ndina 13 tontoni. Ndadisha enye ndiku-40s. Yebo. So u-40s go? chwa phakathi bre. So these steps and umuntu uyekhula. Yebo. So as ukhula istory nazo ziyaziba deeper. Yebo. Yeah. Yeah. Yo wenza njani namkhulu wona? Kantoni, bre? Noba unoti na 27 awunophikiswa. Njalo bre. Dinabantwana bre. Dinabantwana. Ewe indala umusa. Udala umusa na 13 umusa. Yebo. Okay, party. Man bungasoze man. Yebo, asoze ndiyarealize ba mna diva ngawo 2010. Yes. Ko 2010 semdrophile ewe. Udropa 2010 ewe. Yeah, ndiva ngawo ngo 2010. Wona ngaphi yona 2010? Mina 15 ngo 2010. Yebona ke.
and awusena 15 no. Oh, Yebo nendlebe yakho nayo ikhulile. Oh, So I can't now drop omnye ewe. Okay. I have to drop into ke ngokuza. Yebo. Okay. Iza accommodate le ndawo kuyo. Yeah. Also i-fans zakho zikufuneka zikhule nawe. Zingagcini ifani ba uzawuphinda unantsike pha. Yes, but andithanda ukuthi i-fans zami because the way endiwenza ngayo umculo andiwenzeli the current wave ngelo xesha. Yebo ndiyenza so that even if ezi fans zizakhula ezintsha ezifikayo zizafika nazo zirelate to la mculo. Okay. Yebo same thing eyenzeke ngoShake. Eza fans zazithanda uShake ngo2013 zikhulile. But abathanda uShake right now ngaba bana 18 19 ngoku 16 15 yabo. Meaning ngoku bephuma uShake bebengobhabha bebancinci but now they can still relate to uShake. Abanye basanda uqala usebenza bathi hey ithini le ngoba disipana igqitha soloko ndimenqo imali ayithi igqitha soloko imenqo and they relate. Yeah, so video just today etshoyo ba we never could because we were too young to understand ba usipana gqitha soloko umenqo imali ayithi igqitha yabo elo hlobo lakho soloko imenqo uyayifila umuntu ba hey wayenyanisile wayifane wayethetha in future. So you saying nalapha ku third quadrant we're gonna there are some verses or construction altogether we can get it at a later stage. 100%. Okay. Yeah. So if umuntu uyayimamela ngai understand don't worry. In time izakwenza sense yonke lanto. To a point where I'm going to give this one away, to a point where ikhona part where the rapper khona and delete verse. Kuthini? The rapper ndiphinde delete. Umkhamze Qhubekeke ingoma. Oh sure. Qhubekeke ingoma iverse delete. Ibeat yodwa kho hook izaqhubekeka. Umuntu uzayi-understanda yena overstand akaseyiphumile. Yeah. Umuntu yeke baseyiphumile. Umuntu uza-understanda umuntu abe in love. Ahlukane nomuntu. Phuka inhliziyo blind brain. Blind manje uyamcaphukela lo muntu or uneza negative emotions towards lo muntu and then one day uve decide bana you are letting go. Oh. So yonke la pain ubuyisa towards la muntu decide it's not worth it anymore. We delete yonke and start a new life. Uthila njani break up one? I think ndiye ndangumuntu brain bene stages now. Ngoba ni light yobe ngisilwa kakhulu. Ngone ihrotmanyana ngomba ndifuna revenge. Yebo ngihlukene nazo babi way etswembu now just badi kubona isibana yes phosiwe. Yebo ndandithanda revenge. Ngoku andipholile noba uyafika noba uyahamba. Hayi noba uyafika noba uyahamba same. Hayi same obre. Yeah. Hayi mkhuluwa. Hayi man also another thing that I thought of when ndibona uMusa phana qonba okay so umkhuluwa ulungiselela unyana in the next because ndakhumbula usithi there were times where kucemile but kusuke kuqi inatsika ka YouTube sithi hey benyanga nazo ngoma ezimnandi siyakunatsika for into so ulungisa into ezinjalo na for uMusa. No, not at all bre. Mfake uMusa only for one reason. uMusa was born ngona ngikhupha uShake. Okay. So uShake ublowe uMusa when Musa came out. Musa wazalwa ngoDecember 2012. uShake wablowa 2012 December. Oh yes. Yes, but Musa is not a rapper. He's not into rap. Yayimamela, yayithanda, but he's not into it. He's into isoka. Oh yeah. Yebo yo haki yadlala ke boy. Yo thanda. Hayi bona nqoba iskipa sika Messi. Yeah, yo ayithanda and he thanda likhaba nge-left, uthi uyi-left yena. Mina ndithi no ways. Awunamlenze uyi-wide. Uno left no right, so why you choose your left? It's a dominant one. To Messi now you khaba ngo-left nango right. Oh sure. So now ungakhaba ngo-left nango right. Yeah. So udlala right wing like uMessi. Oh. And umfutshane like uMessi. So abantu bambiza uMessi. Oh so you were saying man we might see him go PSL one day. Oh definitely. Kanye Orkand. Yena ufuna uya Orkand, mina ngifuna ngene ku-Pirates. Oh so iPirates wena. Yeah bhaka juju. Ubonile banidlala njani namhlanje? Bese flightini ngaloko. Imphose yonke la match. Bengwanwani ungakhathazeki. No. Ungcono kuno. No lose. Yeah. But the problem is Sundowns. Sundowns is na formula yayo bro ngabi nawari. Yazwa sithi formula yayo.
hayi sakwazi uyicracka thina yiyekele ukuthi Sundowns. Okay. Mkhulu andiyazi. I think we've covered enough for your preparations. I-rehearsals uzenza apha okanye uzenza phaa? No, sizawuzenza mlindele u-DJ wamafiki so bethi rehearsals for the way. Okay. Yeah. Okay. Hayi ke, because man, I think we'll shoot it. We'll go together, man. Let's roll. Yeah. Okay. Abantu September 22nd, third quadrant. From igama litshintsha ayifani ayimani okanye ayifani liqhangu. Ayifani ayimani, same everything. Okay. Yeah, same everything. And the reason why in 22nd of September. The first quadrant or second quadrant about me on 29th of April. Same year, same date, I mean. What was the significance of 29? yonke into yami has significance. Ndiqaphela loo nto ngoku. Yeah. Even the length yengoma has significance. So I can make ingoma 420 because ndifuna ifocus on 420. Abantu abachayayo ke bayamazi 420 Yes, yeah. yebo. Or I can make ingoma 333 because I'm focusing on third quadrant. Yebo, so so zonke ziyathetha whatever it is. Enye track 10 which is a tribute to Bravo because that imbizo Maradona jazz number 10 nongoma ethi Maradona diaspora dingo Maradona and uyabethanda ukuthi so slow so lona ngo 7 so la ngoma is 7 minutes and 7 seconds 7:07 yebo, so it has those significance there. Yo, amazininzi lo ethethile pha 7 minutes yonke. Yeah, 7:07 slow. Bravo. Ininzi was the things that you went through with him. Yeah, sizingobe sesipane kuzo. I wish there were more, but that's all we had time to work on. Yeah. Hayi ne. Also ubusathetha nge-29 ka-April. Yes, 29 ka-April. So kukho ingoma ethi uzofika nini uFebruary. Mina kukho umntana bekusuppose uyazalwa ngoFebruary. But la mntana never made it to February. Wa-abort. That's why nezela ngoma ethi February. La mntana wa-abortwayo was conceived nge-29 ka-April. And sasisenalo igama for lo mntana already. Sure. And then years later kwakho omnye upregnant, right? And then la mntana ke ngoku ndamnika ela gama laluwa, and that mntana was actually born ke on 22 September. So 29 April is the one who never got born in February, and then lona ke wazalwa nge 22 of September. So how many kids do you have now? 2 and a half. Yaxoxisa lo esithathu. Uyaxoxisa lo lusemidlini kanye uyaxoxisa yena. Uyaxoxisa bro. Uyaxoxisa. Na usike waxinga. Sike ndaxika iyalahiza le i-week le xoxisayo i-week like Cherry, right? Inam iyavuya ba kukho umntana uzayo, right? Ibona ba manje uyaflopa, umculo wakho uyaflopa, yonke lento yakhe iyaflopa, imali yakhe uzoba nayo. Selumyeka manje lo mntana ndamthatha ndimsa komnye umuntu ozoba nemali yosupporta lo mntana. And I'm like, the timings zange-80s ezi nange-70s. Wazo nezo timings ngo-20 ntontoni. Ukubone izinto esuppose ezingumama wakho ezo ozongumakazi wakho. Why would you do that now? So lo mntana ke ngoku uthi ayingowami because umkhulisa nale time. Yebo, so nami andifuna uyomosha umzi ke pha ba hey sapani lo mntana. Ngizamlinda bre xa ixesha li-right uzawuthi. So xa izile yaphela la 2.5 uzoba iba ngu-3 ke ngoku yeah. Sure. Yeah. Sure. Also maybe nguwe la. Ungenansi nguba? Made by Sachi. Mphendule uthi sise 12. 12-18 yeah. Okay. So as dates u29 ileyana and then u22 ile ngapha. Yeah, so first one conceived date and then third and fourth the born date 22 September. Usancokola nalo ka February. Ayo wahamba bre yo. Wayangahlala nohlala pha eMzansi.
Oh, yeah. Oh, eChina wake was not represent China kanje. Ndaqhubela mina jonga bro, mina ndikhula kusithiwa eChina ama-China are best cousins. That's why xa kusenziwa so kuthiwa ningama-China nini xa mhlawumbi ubethe isiduko sakho lohlobo lakhona. Yeah. Ngoku ndikhe ndive umntu athi hayi ndize-China ndizostoka. Hamba ndibhizi nalo mntana kodwa. Njani? Ziyekile umcimbi we-cousins baphela besenza njani. Kuvuliwa lokho eChina. Bro, China yatshintsha. Okay. Yatshintsha iChina. In fact, America itsho phansi kwiChina. New York awuzozibona ezawuyozibona pha eChina. eChina ukhwela itrain ngathi useplanini. No. Like ibhabha ithule ismooth ihamba ngo-600 km an hour, bro. Wow. Bullet train xa beyibiza. Xa phuma ezawezi izoseva zikunika 3 meals. Kodwa uya kula town ngapha ya. No. 3 meals, bro. Yonke intswembu enye ifika inenyama ngapha, ine-veg ngapha. Hey, intswembu iChina. Awuyiki la nyama pha. Sayoyika kanjani ndithanda ukutya, bre. Kaloku Nditya sele, nditya donki, nditya okay. nditya nyoka, nditya ayi mandi. Nenja ndiyibetha, bre. Naw ungayitya in fact. Abayiqholi yintoni. Ndikhe ndibabone besithi isikol party phantsi kone. Akamandi isikol party. Umnandi? Yho, kuyiba ndiqadithi. Ubona unqambulo. Bre, kukela nyama unqambulo ngathi sisteak iphinde benenqatha. Yeah, soft, yebo. Not lina la. Not la rubber. Oh, nothi zawezi izithu. Nolitsole ngathi ikhuveve. Yeah. Yeke la khuveve le ya. Khona lesi steak iphinde benenqatha. Sure. Elanqatha lithambile. Lawe isikol party. So thambile, bre. nesele uthi wakho nansi. Boyisele lona boy chicken wing banala drumstick most ne benala piece ithe yabo benele middle namathamba ayi2 thambile kumos la nyama ipha la weke isele all over la nyama ithambileyo. Oh nyanyi uthiwa yesele ayi mandi nxa kwani ucimba isaka lithi Grisel City aliqili iqhumela sele liqidekiwe yonke la ine veg nentoni yonke ubamba izazisticks awungene bre ayi mandi. So abantwana bapha bamnani nawo. Kuyabanjwa ke China ke bre. Kuyabanjwa? Yo amapolisa awadlali bre. For uthini into yonke bre kwayintsango. If ubanjwe unentsango eChina unikwa i6 years. But if usixelele ba uyithenge phi unikwa 6 months. So zimpimpana zonke eziya. Zonke hayi chingchong ndifumene ku-iPhone zibuya ngam break chichi wena uzofumana 6 years yena afumana 6 months. Exactly, yabo. Even nento yohunya kama-China if uhamba uyipapasha hayi bre bayakulanda soziba kuve nje usiqoze dansi ingxaki sikhona kukhe-AI kaloku bre enza intswembu ke zona phaa. And mna ngumntu onganqabanga yokoChina even this year ndiyabuyela. So so andifuni umosha into zam xa ndifika phaa kuthiwa wena uyabhreka phaa eSouth Africa izapha. So bayakubambela nonantsika phaa? Bajonga kwa email, bajonga kwa i-search history yakho ku-YouTube or ku-internet bayazi yonke into. No. Iingoma zam ze-mixtape zizobheda ukhona eChina ungandibuza uba walowudwa ngubani njani. La wena ndimfake i-lyrics ukhona phaa eChina. Ii-pictures zam zakudala ndisaphathe ezaa briefcase ndisayenza i-mixtape zikhona eChina. Zifike njani? Andiyazi. Hey yazi so watch ama-China bre watch wantswembu gqedi. Thina sihoye nansi i-booking thina siyazi uba kukho abantu abamo-advance bavale umlomo qha bayayenza into abazenzayo. Hayi mna yam suggestion is if ufuna uyodibana nawo usipane nawo fihla izinto zakho bre tya ngaphantsi kwetafini ungazibhaqisi. Hayi okay mkhulu I think man xa singazothatha ezinyokeni and everything else. I think this is it man. All the best for tonight. Music video from the how many music videos do you think we're gonna get for third quadrant? Yes, I think at least 4. 4 9 significance okanye it's just a number. It's just a number indicate le sawubona bre ezi-hits zivaya basakhupha i-single before September obviously so that abantu bazoyazi bana okay uyeza third quadrant. Sure. So sikhupha i-first single and then xa iphumile khona enye sayipromota favorite le yam ke lizophuma ngoDisemba
Okay. Yo ligwitsho bre. Yo hayi liyatsho. Then ngaphuma mhlawumbe towards December. Kaloku phuma towards December. Okay. Yeah, okay, yeah. okay. But sayikhupha i-single before uSeptember. Oh, So maybe sayikhupha June, July. And then xa kufika ngoku la season yokwaluka nokutshatwa noyonke laa nto sidede ligwitsho. Okay. Yeah. Hayi nala Gujo Wave iyasibhana la Gujo Wave. Yeah, yo yandazi kaloku bre yo ndiyithanda. Yo, And ndiyithanda. i-generational la wena. Yeah. And kanti nabantu aba-editor abafana nathi sizotsho sikwazi ufake enye ingoma ngoku Yeah. evidweni zemigidi. Natso ke bre yabo. Yeah, at into least- eqinisisayo man, into eqinisisayo. Yes, Yeah. And funa uyenze lo music video because nalamakhwenkwe naye uyangena la Ngiyayibona ke, ngiyayibona. ela hlobo la Yeah, yakhona. yeah. Okay, so yeah man Mkhuluwa man, all the best man and everything man. Tango bre. Oh, did you watch the Summers? No. Yo man, sorry, the Metros. The Metros, ndizibukelanga Metros. Andizibukelanga but ndiyazi uba next year ndiyayewina. Oh sure. Yeah. Hey belile Mkhuluwa phayana ngokafuma pyo. nayo. Stogi. Ulile laa nto. Kaloku mhlambi okoke ungafumani that fumana kwi-SA Hip Hop Awards, so at Yeah. least I believe i-Metros are a bit higher than the SA Hip Hop Awards. SA Hip Hop Awards sometimes too azikho kulo nyaka yabo, Ewe. then i-Metros I think it's a level above mhlambi. Ndiyacinga nje ndim uba ndi-wrong but ndiyacinga uba nalaa nto yobana all eyes kuye nge-hip hop ndicinga uba kwawena what if but ke uyayideserve Mkhuluwa. Ano uyayideserve ote yeka nje mna ndisithi because umjita bengekho supportive in a supportive way when it came to i-wave yam ukubona. I think he was one of the people that were against la wave yesiXhosa ndandizama uyipusha at the time. So I felt like especially because ngona ndaqala as a sound engineer ndandirekhoda abantu bamixele yonke laa nto, so i-Outarm became close naye yabo, so ndimane ndimthumela ke ngoku i-Outarm mane ndimthumela ezi ngoma zayo zenziwe ndim izithanda yabo yonke la way. But as soon as ndikhupha le yam ke ngola hater wezixhosa I was like and then when the whole AKA thing happened it was like who does it think he is, akanayo nesingle epushayo kodwa ufumene gold kwenzeka ntoni phaa. So I was like hey don't cheater. Yeah. But anyway siyamvuyela. Yeah, so okay, next year sipha Siphana next year. Siphana Third next quarter year. ndiyawina next year. album of the year okanye male hip hop artist of the Nobody year. wine ntoni. As long as qha zabe phaya stage ndisithi Xhosa wave. yeah, Danko. representing Eastern Cape, Cape Town. Ndiyothi phana Xhosa wave Ah, kwamndehle. hayi Mkhuluwa, all the best man nakwi-label yabo. Tango bre. For the most part kwiinto ze-labels kwezi ntsuku abantu bayaziquestionisha because Yeah. uyabona ii-fallouts ezenzekileyo koomabala noise, Yes. ko-ambitious, Yes. kuzo zonke wana ezi fallouts. Yes. And then when people still have faith in being pushed olu hlobo Yeah, lakhona yeah. and so on they I believe wena umuntu oncadileyo wena Yes. umuntu ofundayo every Yes, page, yes. understanding every word highlight yonke le nto yakhona. 100%. So you will never actually get into those traps ezibethwa nge-legal jargon. Hayi njalo bre. No, akho legal jargon. Well, ikhona legal jargon everywhere, but akho nto ndingayi-understandiyo kule nto ndizifake kuyo. Ubone it's clear as day. And the main thing is mandirewinde kancinci ndiphume under uSoni, right? First quadrant. But the people that made me was not the record label uSoni. It was the management I had, which was Dream Team. So uSoni yena Muscle. nje but ebengayisebenzisi. The push came from Dream Team. UDream Team upushe yonke la way, wapusha uMili, wamfaka ko-Metro FM, wanenzisa i-tour around KZN, sablowa sangenela Limpopo, ingoma ezimnandi ndimpusha ne-Dream Team. So i-Dream Team was the behind the scenes pushing the way on behalf of uSoni. Asanda Empires is exactly the same. Ngabo abandipushayo ba umculo wami mawenze yonke le way, but the record side is still with mna and whoever I'm choosing. But bona they are the management.
So bandinika support beyond yo beyond Yeah. Udibana naye phi la mntana yena omnye lo rapper pha ku Shake upha naye. Kita Asanda Empires wonke la muntu pha Soso Boy Asanda Empires Gafi Asanda Empires Yes. Kita Pinca Asanda Empires Oh. Niphelelo kanye khona nyathi. hayi break kwanto esixhosa Xhosa Wave Asanda Empires uDollar Asanda Oh Empires yes. I think besitsho lo mfana pha ba uDollar is now. yes Mido Asanda Empires kwanto nje siyayibona bana wena singasipana nawe yiza because Xhosa Wave sifuna inekhaya right now and lo khaya ngo Asanda Empires amaXhosa Asanda Ah, clean mkhulu. Clean. Yeah. So, yeah man mkhulu, all the best man and everything. o enye April Young yes April Young ay slimy ndoni look out for loud Okay. April Young Tswembunyana yeah Okay. We'll have a look. We'll have a look over ban. And I think ban yamazi too swavy. bane Too swavy. ba Khona nje ngoma ngifuna ukuvisa yona. Yeah. In fact ibone kumuntu obegraduated imsebenzile yabona la ngoma ngomfazi omnyama. Wenze inantsika yayo but ubethe ngathi acoustic man. oh Ntswembu You great. oh yes And yabona naye ngathi upha kuSixhosa. Kanye ke kula ngoma ndivile ngolo hlobo likhona. But yeah. Rebu kwa mention into sithi hey what if akawinanga ebe nominated phi So bengu best hip hop bengu what if yeah ibengu Sama yantoni Nguzumbane weSama yeah ibengu what if ibengu Four Horsemen Nguzumbane weSama kubane Dilibele lesson but bezizwe bezinominated for best hip hop. Since ke ngoku kuwina Wina le. Yeah. I think he be fair but I think he win fair and square Oh sure. yeah yo cause la Four Horsemen went international Yeah yo and the Four Horsemen kaloku eAmerica bamthatha serious bamthatha wonke yo kuthi rewind yo ajo spanile pha Yeah. space spanile apho spane khona stock ithiku pha la Four Horsemen hayi nami ndiyamnqina pha Okay. Yeah. Okay. And then the song of the year yangu uzoncoma nyoko. oh nyani tengathi awuyinasike tengathi axolanga yeah Ingqondo yami ithi yeah as but equally so ne bezi ku high rotation zonke song of the year. Yeah. Uzizwa kanjani 3 step. kanjani, Nyanisile. Yabo. I3 step benqonda by 3 step ubul izayithatha yeah o Jezwell o Thukuthela Yes, yonke lawo yakhona. yes. So song of the year mina benisithi nguShela or Yeah. phako uzizwa kanjani kanjani. or Nansika Isaka Lavuma oh Isaka was huge Nyanisile. if I play you 5 3 step ayibona ke that ukwa ngamaZulu ngokuyazana ndisithi bala mntana wina 2021 song of the year na ba isibane manje umlibele mna kodwa naye wawin song of the year kwisamazi wathi abantu abavotanga hence kuwina yena Yeah. that can questionisha lona nathukwa ngabantu abaninzi so I'm not saying uzocinga uNyoko was not supposed to win Yes. ingqondo yami ibisithi each and every day bumbona everywhere uShela yes Nosaka nesaka Nesaka. zonke manezi ze 3 step Yeah. so ingqondo yami automatically ivele yatsibela kuzo. Yeah. I'm not saying he was not supposed to win Yes. igrand la ngoma emithathweni they attend imithatho for ishooter yes. ixa ikhala kuphakama wonke umuntu Yeah. same as oShela xa bekhala abantu bakhupha ifoni zabo Yes, bayacula yes, yonke yes, lawo yakhona yes. so it was a tough tight one but ke it went the but way I'll it give went. you one ngizawuthini point bre abapha South Africa kwezi provinces yi9 as soon as usithi votani there's always one province supporta wonke umuntu iKZN amaZulu ayasupportana way more than amaXhosa Okay. amaZulu abambene so ayimbumba so if wenza uClash of the Choirs uzawina iKZN if uwina uvote for this uzawina iKZN because bayasupportana amaZulu
Yeah, I think it answers everything then. Yeah. Yeah, because man, it answers everything. Just know, but if noba uye ku Big Brother, Yes. If we are against KZN, ayilibali. Ayavota amazulu. yeah, but we go win it now in this Big Brother. Ewe. Yeah, we need to- Bekhona KZN. Finalist. Finalist bikhona. Limba. Thandeka. Yeah. Was a KZN. Yo, wabethwa yi-Eastern Cape. That means uthandwe e-KZN ke lo wase-Eastern Cape. Oh, Liam Agalok was actually there nakulowa previous. I think ebene-fans zase-KZN. Uthandwe e-KZN. Clean. Hayi, Mkhuluwa, all the best man and everything, man. Thank you, Bre. Bulela, Thank you, man, Bre. ngosibizi, Siyabulela. man. Hayi, Ngiyabonga siphindile. Yeah. Siphindile. We will meet there. Xa seyiphumile u-third quadrant, Bre. Or you coming Oh, back? you mean like Oh, okay, but yeah, for sure. Okay, It yeah. is sayiphinda siyihlalele phansi xa sephumile u-third quadrant. Yeah, because elhlobo buthetha ngalo how you dissected all these other songs. I Yeah. believe bana there are gems phayana esazifumana. Yes, Yeah, yes, so yes. yeah, but let's meet mhlambe after September then. Definitely, Bre. Yeah. Danko. Shout Mkhulu. Yeah. This has been the Naifu podcast. We're in ICC and we're out.